Nyakubahwa murongoye umugwi w'intwararumuri, mukaba muri n'intumwa ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu, ku izina ry'abenegihugu mu ntara ya Bubanza twagira tubakire hano muri ino ntara, muri komine yagutse ya Mpanda, komine ya kera ya Rugazi, hano muri zone ya Muzinda n'umutumba wa Muzinda. Kaze murisanze, kaze mwaje mu banyu bari bakumbuye. Nk'uko nari nabivuze kare, turi hariya muri komine yagutse Bubanza, umutekano ni wose muri ino ntara ya Bubanza, duhereye hariya mu Rukoko gushika ku Kibira aho bita kwa Kamana, umutekano ni wose. Nk'uko babivuga mu Kirundi, umuhoro uramwa. Rero twagira tubamenyeshe ko n'abenegihugu kubera uwo mutekano bariko barawukamisha, biteza imbere mu ngo zabo, bongera bateza imbere amakomine yabo atandukanye. Aha mu makomine hariho imigambi myinshi iriko irarangurwa, tunashima ndetse n'ibyaranguwe mu mwaka wahera aho mwari mwaje kudushigikira nk'uku nyene. Ni ukwibutsa abenegihugu ko umugwi w'intwararumuri waje kudushigikira mu mwaka uheze, aho waciye mu makomine yose. Muri komine ya Musigati uramurikira ibikorwa by'iterambere kuri Ecofo Musigati ya mbere, muri komine ya Bubanza uramurikira ibikorwa by'iterambere kuri Ecofo Bubanza no kuri stade, muri komine ya Mpanda uramurikira ibikorwa by'iterambere kuri Ecofo Nyamabere ya gatatu, aha muri komine ya Rugazi wari wamurikiye ibikorwa by'iterambere hariya ku mutumba wa Kibenga, hariya ku mutumba wa hariya Mosi Igihanga, naho uyu mugwi w'intwararumuri wari wamurikiye ibikorwa by'iterambere kuri centre de santé y'Iburinga. N'uno munsi rero murabona ko baje kudushigikira. Ni akaryo keza rero ko kubakengurukira, nyakubahwa. Nshima cyane ingene nyenicubahiro umukuru w'igihugu badushigikiye ku migambi itandukanye mu myaka iheze, baduterera ivyuma, isima ndetse n'amabati. Dushima namwe ingene mwadushigikiye mukaza mugakusa ikivi kabisa. Umwaka uheze barakoze, n'uno munsi mwabibonye, hariho ab'iwacu bari bajegeye bagakora, ariko intwararumuri zaguma zikora n'inguvu nyinshi. Aha twabamenyesha yuko twakoze ibipondero, ngo hakozwe ibipondero bishika 8. Aha duhejeje bibiri bya nyuma na butari bitatu. Hariho abari bajegeye, ariko intwararumuri zaguma zikora rwose. Naje mwabonye ko nari nagize morale. Ntimwabibonye ko nagize morale nyinshi? Ariko mwabonye yuko ari abakozi koko. Kuri iki gipondero cya nyuma mwabonye ko mwese mwari mwajegeye, intwara rumuri nizo zagumye zikora, kandi aha bazokora gushika kuri komini ya 42. Rero nyakubahwa, dushime, dukenguruke kuri iri teka mwaduteye, mukadushigikira by'imvamutima, mukatwereka yuko muri abantu bakora kabisa mwivuye inyuma. Ibi mwadukoreye ngaha, no mu yandi makomine muzo bibakorere nk'uko nyene. Turabasabye, mu myaka iheze mwahora muduterera n'agasima cyangwa utubati. Uyu mwaka twarumvise yuko mwaje gihutihuti kubera ibikorwa byinshi. Twasaba yuko mu mwaka uza, mu kwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, turazi hariya ko mushaka kutuvugira. Dufise ama chantiers menshi, nyakubahwa, dufise ama chantiers menshi hirya no hino mu ma zones. Turiko turubaka amashuri, turiko turubaka amavuriro, turiko turubaka ibikorwa bitandukanye, naho usanga turiko turakora amazi, dukwega amazi kugira twegereze abenegihugu amazi meza. Turabasanga igihe byokunda ko haboneka nk'agasima, muze mudusunikire kugira abenegihugu tubabwire ati ntwara rumuri zaraturungikiye. Gutyo muba mukoze, kandi turazi yuko mwama mwabikoze. Ni hamwe gusa umwana yidoraguza ku muvyeyi, kuko turazi ko mwaduhaye byinshi, ariko umwana kugira kwereke ko yashimye aguma asaba kandi yongeza. Nico gituma n'ubu dusubiye kubasaba, muze mutubere mu ngoro. Hari kibonetse, hari gisitaye, muze mwibuke komine yagutse ya Bubanza na komine yagutse ya Mpanda. Sinobicisha amajambo rero, ahanini kwa rugushima, nshima ibi bikorwa mwaje kudufasha, nshimira ndetse n'abene gihugu ko bakoze cyane, kuko batubwiye yuko tutarashika bagumye bakora mpaka dushike, n'imvura yabanyagiye baguma bakora. Turashimye rero, turashimiye n'abene gihugu. Indamutso y'umuvyeyi, indamutso y'urukundo, aho agira ati: "Mwebwe intwararumuri, aho hose ntashoboye gushika ku mwanya munshikireyo, mundabira abenegihugu n'indongozi, mubabwire yuko umwaka uheze nk'aya mango nari nabatumye gutangaza ibijanye n'imbonakazoza y'Uburundi buzoba bwifashe muri 2040, bukaba buteye imbere muri 2060." Uwo mwaka uheze kwari ugutangariza Abarundi uwo mugambi mwiza w'igihugu. Uyu mwaka nawe agira ati: "Turamaze iminsi mu nyigisho ku ndongozi, ku benegihugu, ku mvukira z'intara zagutse, mbere n'amakomine yagutse, twigisha uwo mugambi." Akagira ati: "Rero turiko turinjira mu ibihe bidasanzwe by'igihugu cacu, ibihe by'amateka, amateka y'amatora," aho agira ati: "Barundi, twitorere indongozi rero zizodushikana kuri iyo mbonakazoza y'igihugu cifashe 2040, iteye imbere muri 2060." Murumva rero ko turiko turaja mu kindi kiringo, ikiringo cy'amatora. Murazi ko Abarundi aribo basigaye bitunganyiriza amatora batazeyinze, kandi akagenda neza cane. Arifuza ko abenegihugu rero bafata nka nkama iki kiringo twinjiyemwo, kuko nico kizodushikana ku ndongozi arizo ndongozi zikerebutse, indongozi mvyeyi zizotwinjiza rero muri uwo mugambi w'iterambere nyezina rinyaruka. Akifuza ko mu mwaka wa 2025 uza twaba dutanguye urugendo nyezina. Uyu mwaka tumaze rero, tumaze iminsi twigishanya, ariko tunaraba, twegeranya umutahe dufise, ibikorwa byose Uburundi bwakoze, Abarundi, abenegihugu b'Abarundi, by'iterambere, tuvyite umutahe. Tuvyite mbere umushinge uzodushikana kuri iyo mbona kazoza. Ariko akagira ati: "Tuvyite umushinge, ariko ibikurikira navyo tubishire mu nteguro zanditse, vya bitabo dusanga mu makomine vy'iterambere tuvyegeranye." Aha muzegeranya ibitabo vy'imigambi minini minini myiza yotuma dushika kuri iyo mbona kazoza y'ikomine zitatu. Mukuremwo igitabo kimwe, igitabo kizofasha kugira ngo nicanja hamwe n'ibindi bitabo vyavuye mu yandi makomine kizobe gifise akanovera bimwe bita planification, akanovera bimwe bita kuraba kure, kurabisha kuri ya mbona kazoza ya 2040 na 2060. Nivyo bitabo rero twifuza ko abenegihugu, ubumwe bwabo mu bumwe bw'indongozi z'amakomine, boshira hamwe ku buryo inyuma y'amatora tuzoba dufise imigambi myiza, imigambi itomoye, imigambi nk'uko nari ndabivuze izodufasha gutera imbere. Akanatsinda rero nariko ndavuga kuri uwo mushinge, turabona ko aha ku Muzinda hari ibyo mwamaze gushikako. Ibijanye n'indero babitubwiye muri Rugazi, ikomine y'umunani mu gihugu, ikomine ya mbere mu ntara. Uwo rero ni umushinge mwiza. Aho muza mwarashitse ku mushinge dukeneye mu ndero kugira ngo dushobore gushika kuri ya mbona kazoza, kubona abana bose bamenya, kubona abana bose baronka amanota muri iri shure ashobora abashikana mu mashure afise uburaro n'imboneka rimwe muri iki gihugu cacu c'u Burundi. Dukeze abarezi bo kuri iri shure n'indongozi zabo, dukeze umusitanteri n'abo bakorana, dukeze abajejwe indero, dukeze buramatari n'abo bakorana, reka dukeze imvukira nibaza ko zikora zititangira itama kugira ngo uyu mugambi mwiza uko abana basohokana umwimbu mwiza muri iri shure ukwire no mu yandi mashure. Urumuri rw'amahoro rero rwaje kumurika hano kugira ngo n'abandi bafise ico gikorwa ku yandi mashure, yaba yo hafi, yaba ayegereye n'ayari kure, nabo uru rumuri rubamurikire bashobore kuronka nk'ivyo vyiza, nk'uwo mushinge mwiza mu mbona kazoza y'iterambere twamaze kuronka ngaha mu gisata c'indero. Mpamagarire rero n'abandi bo mu bindi bisata bigize ubuzima bw'intara, nabo nyene bahaguruke kugira ngo nitwaharura neza uko ibintu bipanze imbere y'uko twatsa imodoka kugira ngo dutangure kwirukanka ku murindi muremure w'iterambere, nabo dusange barashitse ahantu ku mushinge, ahantu dushobora kuvuga tuti: "Intara ya Bubanza iriko iratera imbere." Ni ukuri, Bubanza kuvuga iterambere, kuvuga gukora, ni nko kudodora ku muryango wuguruye, kuko abanyabubanza barazwi ko ari abakozi, kandi ntiduhengeshanya ko bazoshikana igihugu cacu, intara ya duhereye ku ntara, ubu ni Bujumbura, bazogishikana kuri iyo mbona kazoza mbere n'imbere y'imisi y'imyaka yavuzwe. Aho rero kwari ugukengurukira no gukeza abo mu gisata c'indero, duhamagarira n'ibindi bisata gufata uwo murindi mwiza. Ijambo nyamukuru turungikanwa na nyenicubahiro mwaryumvise. Ntacyo yabonye, yabonye intara ngo nk'iyi.